Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma te yaꞈ jaˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a te peuˬ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˬ. G'uiˬsha geh lo jiˆ k'awꞈ la-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, nyi ma awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ.